Sente el mio ridere almeno. Ma è storta. Non so. No? Sembra a me? Ti si storta. Cancello, vai. 5 metri. Vai, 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 vai. Sì, vabbè. Allora ha ragione. Lui allenamento. Perché prima? Così a pau, al posto far miau. Così sì che è storta. Ehi! Che me senta più parole. Adesso io dell'arbitro. No! Mamma mia! Ma voi non l'avete mai visto? Aiuto! No? Mamma mia! Ma no! Dai! No! Maremma! Bravi tutti! No, ma no, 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 ancora questo, no. No, Fabio. Dai, Fabio. Ma cosa? No. No, no, quello sì. Dai, dai, dai! Dai, ragazzi, dai! Dai, dai! Dio! Fuori. Fuori e due. Vedemo quante volte deve uscire prima che fissa. Ma non è possibile! Rosso! Non poteva neanche toccarla il portiere, cioè. Ma non poteva neanche toccarla, stava lasciando andare in porta. Non poteva toccarla. Dai, Maria. Dai! Mannaggia, bravo! Bravo, bravo.